Azul fell-awen. Aql-i deg Iɣẓer Buzgar. Iɣẓer Buzgar, isem le ruisseau qu'on surpasse. Mačči un ruisseau du torrent. Donc, dagi, tḥuza tmes-nni iɛeddan, lebdu-nni iɛeddan, 2021, grâce à l'intervention des citoyens, akked, dagi nnan-d même sexsin-t même les hélicoptères. Donc, le biotope n dagi yemneɛ, tḥuza tmes. Comme llan cwiya waman, llan cwiya waman. Ɣas akka d aman d-itteffɣen seg yexxamen, d aman yumsen, mi leḥḥun di ṛṛmel-agi ad ttfiltrin. Donc, ɣas d aman n l'assainissement, ma d-awḍen ar dagi zeddigit cwiya. Donc, acu d-ufiɣ dagi? Tamezwarut, ufiɣ-d leḥcic-agi meqqar la Cythera officinalis. Donc, wagi, qqaren-as tara ur kkin waman. Telha i winat, i usefsi n yeẓra yettilin di tgeẓẓal. Sexdamen-tt kiki fettat leḥǧer neɣ aseftuts i yeẓra s teqbaylit. Rnu ufiɣ-d yiwen usiwan. Ufiɣ-d siwan uɛeẓẓi. Donc, siwan mačči d afrux n ameqqran, nekkni neqqar-as siwan lɛecc. Lɛecc uɛeẓẓi. Akken i d-nenna, aɛeẓwa, 80% deg-sen ttuɣalen ar tmurt-nsen di lawan-agi leɛcuc. Donc, nekkni aql-aɣ ass-agi 5 yunyu, 2022. Donc, 2022. Donc, xas akka nenna-d ttuɣalen yifrax, aɛeẓwa, 80% deg-sen ttuɣalen ar l'Europe du Nord. Mais ttɣiman-d quand même 20%. Ttɣiman-d 20% di tmurt-nneɣ akka, Tefriqt Ugafa. Taggara-agi, ils se font plus en vue. Donc, ad nettwali-ten aṭas. Ur ttɣiman-d anda xeddmen leɛcuc zik, ttruḥun kan ar imukan semmaḍen. Deg udrar neɣ di tẓegwa yeččuren. Ttḥemmilen imukan semmaḍen. Atan d'ailleurs amkan-agi, presque c'est un milieu humide, puisque llan waman dagi. Donc, ad nuɣal ar dinna s uɛeẓẓi. Ata lɛecc-is, ata xemsa tmellalin. Xemsa tmellalin, ad tefruxent. Donc, wagi d aɛeẓẓi, d aɛeẓẓi amaziɣ, neɣ d aɛeẓẓi n Tefriqt Ugafa, neɣ ad d-nini d aɛeẓẓi aqbayli. Ihi, nessaram tagi ugama. Wagi d afexxar n lejdud-nneɣ, nessaram akken ttḥadarem cwiya ugama. Ad ruḥeɣ sagi, xaṭer stqelqeɣ cwiya. Ttḥadarem cwiya ugama. Akken ad iǧuǧǧeg, ad inerni, ad iqqim xersum am zik-nni. Ur tettissinem ara kan aɛeẓẓi di tqerracin. Ur tettissinem ara kan aɛeẓẓi di tfextin ad teṭṭfem ad tettettem iwezn 16 ar 20 igramen. Ad tissinem ma yexdem akka lɛecc, yecbeḥ. Asmi yexdem lɛecc, ur tettawḍem ara ad t-tenɣem. Donc, wagi, nniɣ-d, d aɛeẓẓi yexdem ɣef xemsa tmellalin. Mi nudaɣ fell-as, ufiɣ yezmer ad yexdem sin, tlata iberdan isiwanen akka, i lawan-agi n warraw. Donc, yezmer ad yexdem tlata, snat ar tlata les nidifications. Donc, yezmer ad yexdem tlata twaculin, ad d-issufeɣ alamma 15 yefrax deg useggas. Ma yufa iman-is. Uɣaleɣ-d ar ɣur-s, axaṭer yeɛǧeb-iyi aṭas. Donc, d asiwan aɛeẓẓi. Neɣ un nid de rouge-gorge. Trois œufs en Kabylie. Donc, seg Iɣẓer Buzgar, qqimet di lehna d lxir, ar timlilit. Deg isura nniḍen yettmeslayen ɣef ugama. Win yelhan akk si tmurt-nneɣ. Au plaisir.